الحمد لله الواحد الأحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Buah langkah yang pertama, mari sama-sama oleh geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah, yang mana oleh Allah mantong neubri keuseuhatan, mantong neubri keuseumpatan, hingga oleh geutanyoe ka teuma meulangkah bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe, dalam tujuan yaitu untuk berubudiyah kepada Allah. Kemudian rahmat dan sejahtera saban sari geutanyoe selalu bersalawat kepada junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Nyang geutanyoe muliakan, Abu Ibu Meusyik Masjid, nyang geutanyoe muliakan, gurée-gurée geutanyoe ban bandum, nyang lôn tuan muliakan kepada panitia masjid, nyang lôn tuan hormati kepada seluruh kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peugah lam saboh hadis, "Syarrul biqa' aswaquha, wa khairul biqa' masajiduha." Seburuk-buruk tempat yang diciptakan oleh Allah Ta'ala di atas permukaan bumi, di antaranya yaitu pasar. Dan sebaik-baik tempat yang diciptakan oleh Allah Ta'ala di atas permukaan bumi, di antaranya yaitu masjid. Yang pertama, neupeugah lé Rasulullah bahwa tempat yang paling buruk, tempat yang paling hina yang neupeujeuet oleh Allah ateueh rhueng donya nyoe, yaitu di antaranya pasar. Ada apa dengan pasar? Hingga neupeugah lé Rasulullah, pasar nyoe tempat yang paling brok. Pasar nyoe tempat yang paling hina. Bahkan dalam hadis yang lain neupeugah lé Rasulullah, "La takunanna in istata'ta awwala man yadkhulu aswaq, wala akhira man yakhruju minha, fa innaha ma'rukatun syaitan wa biha yansubu rayatuhu." Dalam hadis tersebut oleh Rasulullah geuteugah kepada geutanyoe hamba Allah, janganlah awal-awal tempat yang engkau masuki di atas permukaan bumi ini, yaitu pasar. Dan janganlah akhir-akhir tempat yang engkau keluar juga di atas permukaan bumi ini juga pasar. Pakon neupeugah lagée nyan lé Rasulullah, "Fa innaha ma'rukatun syaitan." Dikarenakan pasar tersebut merupakan markasnya syaitan. "Wa biha yansubu rayatuhu." Di dalam pasar, para syaitan menancapkan benderanya. Maka dalam hadis tersebut oleh Rasulullah, kon kheueh geularang geutanyoe untuk tidak bisa memasuki ke dalam pasar. Tapi oleh Rasulullah, hati-hati lé geutanyoe hamba Allah bak watée tatamong dalam pasar. Dikarenakan pasar tersebut merupakan markasnya syaitan. Lagée contoh lom tapeugah markas syaitan, yaitu WC. Nyan WC Teungku jeulaih-jeulaih markas syaitan. Teubukti jih bak watée tatamong lam WC lé geutanyoe, disunatkan oleh Rasulullah untuk selalu membaca doa. Toh doa Teungku nyang selalu geutanyoe baca bak watée tatamong lam WC? "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya Allah, sesungguhnya, ya Allah, lôn lakée lindong bak Droen, ya Allah, daripada syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Jeulaih bahwa WC nyan merupakan rumahnya dan markasnya syaitan. Maka oleh Rasulullah hana geuteugah kepada geutanyoe hamba untuk tidak bisa memasuki ke dalam WC. Tapi oleh Rasulullah neupeugah, hati-hati lé geutanyoe bak watée tatamong lam WC. Dikarenakan WC nyan rumoh syaitan, WC nyan markas syaitan. Leubeh-leubeh Teungku WC watée tatamong neusunatkan lé geutanyoe mendahulukan kaki kiri watée tatamong lam WC. Alian lam tatamong lam WC beuna tapakai kerudung, penutup kepala. Watée tatamong lam WC neusunatkan beuna tapakai alas kaki. Watée neupeugah nyan, WC nyan Teungku saboh teumpat nyang hana gét. Walaupun keudeh uroe nyoe meu'ah cakap tapeugah, WC uroe nyoe na di dalam kama-kama pribadi geutanyoe. Takalon uroe nyoe Teungku, rumoh paih raya-raya tapeugét, meu'ah cakap tapeugah, tapi WC nyan berada di dalam kamar terdepan. Nyan walaupun keudeh geusunatkan watée tatamong lam kama ngon akhé uneuen. Tapi dalam kama nyang terdepan nyan geutanyoe na WC dalam kama nyan, teutap watée tatamong lam WC nyan geusunatkan mendahulukan kaki kiri. Maka lé Rasulullah hana geuteugah kepada geutanyoe untuk tidak bisa memasuki ke dalam WC. Oleh Rasulullah hana geuteugah kepada geutanyoe untuk tidak bisa memasuki ke dalam pasar. Tapi hati-hati di dalam pasar, dikarenakan pasar tersebut merupakan sebahagian daripada markasnya syaitan. Maka setidaknya Teungku, watée tatamong dalam pasar, geutanyoe beuna tajaga adab-adab pasar. Leubeh-leubeh kadang Teungku mulai suboh geutanyoe ka tatamong dalam pasar, pajan tateubiet teungoh malam. Adapun adab-adab nyang neuanjurkan lé Rasulullah, khususnya Rasulullah watée neutamong lam pasar, kemudian adab nyan neuanjurkan kepada sahabatnya, adab-adab nyan neuanjurkan kepada geutanyoe umat Rasulullah, di antaranya watée tatamong dalam pasar, setidak jih beuna tabaca doa. Tiep uroe Teungku tatamong lam pasar, tawét-wét inan. Doa yang dianjurkan oleh Rasulullah kepada para sahabatnya, di antara doanya, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Doa yang sangat simpel. Nyan neutuléh dalam baréh-baréh kitab, siapa saja yang membaca doa tersebut hendak mau masuk ke dalam pasar, beribu-ribu kebajikan akan diberikan oleh Allah kepada mereka-mereka yang selalu membaca doa. Beribu-ribu kejahatan akan ditolakkan oleh Allah kepada mereka yang selalu membaca doa tersebut. Maka hadirin yang dirahmati oleh Allah, tateupeue lé geutanyoe, pasar nyan teumpat nyang paleng hina. Pakon Teungku? tempat yang paling hina pasar nyan? Dikarenakan di dalam pasar terjadi penipuan. Di dalam pasar terjadi permusuhan. Di dalam pasar terjadi riba. Di dalam pasar terjadi sumpah palsu. Rata-rata teungku óh takalon kekejian-kekejian yang sangat banyak sekali terjadi di dalam pasar. Maka hati-hati geutanyoe bak watée tatamong dalam pasar. Kemudian yang kedua, oleh Rasulullah neupeugah, tempat yang paling gét, tempat yang paling mulia yang neuciptakan oleh Allah Taala di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, di antaranya yaitu masjid. Terjadi pertanyaan, ada apa dengan masjid? Hingga masjid merupakan sebahagian tempat yang paling mulia yang neuciptakan oleh Allah ateueh rhueng donya nyoe. Keu bukeuti jih teungku, tapeugah bahwa masjid nyoe tempat yang paling mulia. Watée tatamong dalam masjid teungku, meunyoe hana tapeumulia masjid, neupeumeukrôh oleh Allah Taala duek di dalam masjid. Kiban cara teungku tapeumulia masjid, nyan kheueh watée tatamong dalam masjid, taseumbahyang sunat tahiyatul masjid. Nyan seumbahyang sunat tahiyatul masjid, seumbahyang peumulia masjid. Geukheun lé ureuëng, "Hai teungku, ilôn cukôp jai tinggai seumayang. Hana lôn peubuet seumayang sunat, lôn kaza-kaza seumayang mantong teungku watée lôn tamong dalam masjid." Peue ék teutunaikan teungku peumulia masjid? Teutunai. Meunyoe geutanyoe cukôp jai tinggai seumayang teungku, watée tatamong lam masjid leubeh gét takaza-kaza seumayang mantong keudroe teuh. Seumayang suboh nyang peureunah tinggai jameun, seumayang leuhô, seumayang asa, tieb-tieb watée tatamong lam masjid leubeh gét teungku takaza-kaza seumayang keudroe teuh. Geutanyong lé ureuëng nyang laén lom, "Hai teungku, ilôn seumayang sunat pih cukôp lôn peubuet. Seumayang qadha pih hana. Peue na cara laén teungku, nyang mana watée tatamong dalam masjid hana neupeumeukrôh oleh Allah Taala?" Teuseubut dalam kitab I'anatut Thalibin, apabila geutanyoe tatamong dalam masjid, beu-o teuh taseumbahyang, baik seumbahyang nyan seumayang sunat ataupun seumayang wajéb, taneuk duek dalam masjid kiban cara. Neupeugah dalam kitab I'anatut Thalibin, neuyue baca zikir. Toh zikir jih, "Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, arba'an marratin." Dalam kitab nyan neupeugah neuyue baca zikir tersebut sebanyak empat kali. Kemudian watée taduek dalam masjid, baru hana neupeumeukrôh lé oleh Allah Taala. Nyang taneuk peugah peue atra, masjid nyoe teumpat nyang paleng mulia. Meunyoe geutanyoe tatamong dalam masjid teungku, hana tapeumulia masjid, baik deungon seumbahyang sunat atau deungon seumbahyang wajéb atau deungon zikir-zikir, maka geutanyoe meunyoe taduek dalam masjid neupeumeukrôh oleh Allah Taala. Kemudian bak watée geutanyoe ka tatamong dalam masjid, maka oleh Rasulullah neuteugah untuk janganlah berbicara tentang masalah dunia. Rasulullah sangat neukeucam keupada hamba-hamba Allah nyang mana bak watée diduek di dalam masjid roh dipeugah-peugah masalah dunia. Sebagaimana Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Man takallama bikalami dunya fil masajid, ahbatallahu amalahu arba'ina sanatan." Siapa saja yang berbicara tentang masalah dunia bak watée diduek di dalam masjid, maka oleh Allah akan neuhapôh amalan keubajikan ureuëng nyan seulama 40 tahun. Lôn ulang sigoe teuk, sibeurangkasoe iduek di dalam masjid, nyang mana bak watée diduek di dalam masjid, roh dipeugah-peugah haba masalah dunia, maka oleh Allah akan neuhapôh amalan ureuëng nyan seulama 40 tahun. Naudzubillah. Leubeh-leubeh taduek di dalam masjid teungku roh tamupat, roh takheun keu gob. Kadang-kadang bak teumpat geutanyoe teungku, keujadian takalon, lheueh taseumbahyang Jumaat, meurumpok deungon kawan-kawan lama, Nyang mana mungken cukup treb hantom meurumpok ngon kawan teuh. Keubeutulan meurumpok di dalam meuseujid, lheueh taibadah, roh taduek rab binéh meuseujid, roh meupeugah-peugah masalah jameun, roh meukhém-khém. Tanpa kita sadari, 40 thon teungku neuhapôh ubena amalan keubajikan geutanyoe. Nyang seumayang leuhô lom takalon, rata meuseujid. Seumayang asa, meunan diban di azan inoe di meuseujid, ramé-ramé geutanyoe talangkah meuseujid, cukup jeuet teuh bak taibadat keupada Allah. Tapi hana tathé-thé teungku, hana tasangka-sangka, lheueh tapeubuet ibadah, taduek bak tiang meuseujid, roh tapeugah-peugah haba masalah dunia. Naudzubillah. Maka meunyoe na ureuëng pakat duek di dalam meuseujid, tanyong ilée, peue masalah tapeugah? Masalah dunia, ipat balée cukup raya geupeugah lé panitia i luwa meuseujid. Ideh taduek. Peue masalah tapeugah? Masalah akhirat, duek dalam meuseujid. Sunnah peugah masalah akhirat di dalam meuseujid. Leubeh-leubeh teungku uroe nyoe keujadian. Bak-bak meuseujid rayeuk uroe nyoe di Bireuen, di Kota Matang, mungken bak meuseujid geutanyoe pih na. Watée acara akad nikah teungku, memang beutôi watée tajak bak kantô KUA cukup raya meutuléh hadih, "A'linu hadzan nikah waj'aluhu fil masajid." Peue makna jih? Umum olehmu akan pernikahan. Bak watée geutanyoe ka tapeukawen aneuëk, geuyue peugah-peugah bak gob. Peue tapeugah, "Hai, aneuëk lôn ka lôn peukawen." Surah jinoe geutanyoe tameukhauri. Tahôi ureuëng ramé, "Hai ureuëng ramé, neujak bak lôn." Seolah-olah taneuk peugah bak ureuëng ramé nyan, "Aneuëk lôn ka lôn peukawen." Bék singoh watée jak ngon lakoe di dalam gampông, tapike jipeubuet maksiet. "A'linu hadzan nikah," geuyue umum pernikahan, "waj'aluhu fil masajid." Jadilah akad nikah di dalam meuseujid. Makna jih putra, geuyue peugét akad nikah di dalam meuseujid. Ladôm seubagian gurée geupeugah, na ureuëng nyang reuncana neulakukan akad nikah lam meuseujid. "Assalamualaikum gurée." "Waalaikumsalam." "Peue na hai?" "Nyoe reuncana gurée lôn neuk peunikah aneuëk di dalam meuseujid, bolehkah?" Seubagian gurée geujaweueb, "Bék." Pakon lé gurée nyan geupeugah han, hanjeuet? Dikarenakan rayeuk mafasid ngon masaleh. Seubagian gurée, "Gurée, lôn neuk peunikah aneuëk gurée lam meuseujid, bolehkah?" Dibolehkan. Pakon geuboleh? Dikarenakan untuk mencapai keberkahan. Silahkan. Tapi uroe nyoe teungku peue atra keujadian. Peu kheueh bak teumpat geutanyoe ataupun bak teumpat ureuëng laén, nyang mana bak watée acara akad nikah boh aneuëk geutanyoe, aneuëk populan laén, nyang mana ureuëng inong teungku geutamong dalam meuseujid, peu kheueh ureuëng inong nyan na meuhé peue hana, wallahu a'lam. Geutamong geuduek dalam meuseujid, geupeugah-peugah haba, geumeukhém-khém, geumeufoto-foto. Mungken seubahagian panitia meuseujid na geupeugah, "Hai mak, hai ummi, bék neukhém-khém raya-raya that lam meuseujid, nyoe kon pasai." Hana geuindahkan. "Hai mak, hai mi, ka jeuet nyan bék lé neufoto-foto lam meuseujid, nyoe kon pasai." Seubahagian na nyang geupatéh, seubahagian na nyang hana. Tujuan geutanyoe tapeunikah aneuëk lam meuseujid peue atra untuk mangat meurumpok keubeurkahan Allah. Tapi watée keujadian uroe nyoe kon keubeurkahan meurumpok, tapi laknat Allah, naudzubillah. Nyan sewa moto. Sampoe trok keudeh Banda Aceh jak peukawen aneuëk, dibolehkan, silahkan. Tapi jangan salah kaprah. Adab-adab meuseujid payah tajaga, Teungku. Meu'ah cakap tapeugah ladôm aneuëk muda lheueh meukawen, gohlom na aneuëk saboh. Ka ijak lapor bak geutanyoe Teungku Imum, "Teungku Imum, lôn ka geutaleuek lé lakoe lôn." Nyan jameun pakat Teungku Imum lom, ho pakat Teungku. Han meujan meungoh. Singoh Teungku ba awai manoe lheueh suboh laju. Pakon? Tajak u Banda Aceh Teungku tapeunikah lom bak Meuseujid Baiturrahman. Trok keudeh geutanyoe hana tajaga adab-adab meuseujid. Kon beurkah meurumpok Teungku, tapi laknat Allah. Nyoe keujadian uroe nyoe. Maka hadirin yang dirahmati oleh Allah, nyoe meuseujid rumoh Allah. teumpat nyang paleng mulia. Maka lé geutanyoe seupantasnya untuk seulalu meumuliakan meuseujid, untuk seulalu meumakmurkan meuseujid. Neupeugah lé Rasulullah, tatanda iman geutanyoe leumoh ngon kuat duek lam meuseujid. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Al-mu'minuna fil masajid kassamaki fil ma'." Ureuëng mukmin bak watée geuduek lam meuseujid, neuibaratkan lé Rasulullah, persis lagée eungkôt lam ié. Kiban eungkôt lam ié? Takalon eungkôt lam ié teunang keudroe. Hana peureulée teubiet eungkôt lam ié teungku, keucuali ka darurat that. Keucuali eungkôt masén, hana peureulée keu ié, peureulée keu minyeuk. Tapi seubaleknya neupeugah lé Rasulullah, "Wal munafiqu fil masajid." Ureuëng munafék watée geuduek dalam meuseujid, diibaratkan lé Rasulullah persis lagée tulo lam cintra. Kiban teungku tulo lam cintra? Adak meuaneuk meuh that teungku tapeugah cintra, tulo nyoe han ék idong teungku lam cintra. Takalon lé geutanyoe nyan, mungken na peungalaman di jameun tapeudara tulo. Lheueh tadrop saboh tulo tapeutamong lam cintra, takalon tulo lam cintra, sang ka maté di. Nyan ban han ék idong tulo lam cintra, tapike tanyoe ka maté. Ban tabuka cintra, tacok tulo, tapeuduek bak jaroe teuh, ka ipo. Peue nyang taneuk peugah, han ék idong teungku tulo lam cintra. Walaupun keudeh aneuk meuh that tapeugah cintra, tahias cintra nyoe deungon permadani nyang indah, han ék idong. Begitu juga geutanyoe ureuëng mukmin. Nyan watée taduek lam meuseujid, meunyoe geutanyoe ureuëng mukmin, teunang tuboh teuh, teunang até teuh, teunang pikeran teuh. Pakon? Teumpat droe teuh. Tapi meunyoe ureuëng seubaleknya, naudzubillah keudeh, watée geuduek dalam meuseujid, titut punggong. Leubeh-leubeh meu'ah cakap tapeugah watée uroe Jumat teungku khatib panyang bacut geupeugah haba, nyan latê teuh geutanyoe sidroe taduek habéh-habéh geupeugah lé teungku nyan. Watée lé geupeugah adoe. Titut, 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 adak meujeuet tabeudôh taplueng tawoe. Nyan tanda geutanyoe beurati kon ureuëng mukmin, naudzubillah. Mudah-mudahan geutanyoe bék rôh dalam golongan kaum munafék. Maka takalon uroe nyoe teungku, meuseujid soe? Ho ureuëng dum? Beurati peu kheueh geutanyoe kon ureuëng mukmin? Naudzubillah, mudah-mudahan bék rôh. Maka hana salah geukheun lé ulama awai, akhé zameun teungku gadôh tuah, meusapat manusia bak dua boh teumpat, nyang peurtama jambo madat, nyang keudua geulanggang tajong. Toh teungku jambo madat, nyang keuh bak pasar-pasar, inan meusapat ureuëng. Toh teungku geulanggang tajong, ka keuh bak wareueng kopi. Kon hana jeuet duek teungku bak wareueng kopi, silahkan. Tapi tapeumakmu meuseujid lé geutanyoe ureuëng nyang mukmin. Meu'ah cakap, adak meujeuet watée geuazan leuhô teungku, watée geuazan asa, sama-sama tameulangkah keunoe meuseujid. Talakukan ibadah bersama. Hana treb-treb that geuduek teungku imum lam meuseujid. Hana geuseumayang leuhô lé teungku imum sijeuem inan geuduek geumeuratéb. Hana. Tiga that 10 minét sagai. Sama-sama lé nyan tateubiet. Tajak meusaboh nyan keudroe tamita raseuki, silahkan. Maka hadirin yang dirahmati oleh Allah, nyoe meuseujid nyoe seubahagian teumpat singoh watée uroe kiamat dipeunawong geutanyoe. Watée tajak dalam padang mahsyar, nyoe meuseujid nyoe dipeunawong tanyoe. Maka orang yang cerdik, orang yang pandai, ke mana pun mereka pergi, mereka selalu mencari masjid. Nyan meunyoe ureuëng carông geujak u timu, nyan watée piôh eunteuk tapiôh bak meuseujid beuh. Geujak u barat, watée piôh eunteuk tapiôh bak meuseujid beuh. Dikarenakan meuseujid nyoe teumpat nyang paleng mulia, maka sigohlom geutanyoe tawoe bak Allah, Sigohlom geutanyoe neubri peunyakét lé Allah, sigohlom geubi aki teuh stroke, naudzubillah. Sigohlom singoh meunyeusal teuh dikeue rumoh teuh taduek. Watée geuazan, adak meusehat lôn, lôn langkah u meuseujid, roh mantong sehat jinoe, tapeurgunakan keuseuhatan nyang neubri lé Allah, tapeurgunakan keuseumpatan nyang geubri lé Allah. Mudah-mudahan deungon geutanyoe tapeuramé meuseujid, deungon geutanyoe tapeumakmu meuseujid, singoh uroe kiamat seubahagian teumpat meuseujid nyoe akan dinaung geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Sama-sama jinoe tatamong dalam rukun dua al-khutbah. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.